Kha Siangtho baptisena a ngah khin mi khat hell a tung kik thei diam? Kha Siangtho baptisena a ngah khin mi khat hell a tung kik thei diam? Hih dotna tawh kisai thu nih in dawng nuam ing. A masa penpen in ah Lai Siangtho hong gen Kha Siangtho tawh kibaptisena ahih leh tua pen pianthakna hi a, tua ahih a leh hell tung lo ding hi. Hih tawh kisai gupna tanlohna thu 95 ci-in ah laibu sawt lua nai lo in ah, a kikhenkhia khat om hi. Tua a ngah zote in ah ngah in ah i sim ding nakpi takin ah kideihsak hi hang. In a nihna ah, Kha Siangtho baptisena a cih pen hong dongpa i ngaihsutna ah Kha Siangtho baptisena pen lawpna, lamna, dianna, kilumkhukna, nuihna, kamtuam pauna cihte ahih leh hell gam tung thei mah ding hi, tung kik thei mah ding hi cih, thu nih tawh kidawng nuam hang. Thu masa tawh pan phot ni. Tena i gen mah bangin ah a masa in ah Kha Siangtho baptisena i cih Lai Siangtho sungah hong gen pen mah a ci i hih leh tua nu tua pa hell gam tung kik cih bang om lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah Korintu masa a lian 12 a neu 13 i et teh piangthakte hong genna ah, eite khempeuh in Judah mi i hi a, Greek mi i hi zongin, sila i hi a, a suakta mi i hi zongin, i vekpi in pumpi khat sungah kha khat bek tawh phumna i ngah hi. Kha Siangtho tui phumna i ngah hi ci koi tengah pumpi khat sungah bang hun a piang, Jesu Khazih Honpa Topa i san hun, i pianthak hun lianah a piang ahi hi. Kha khat sung panin hong kidawn khawmsak hi ci hi. Tua pen hi Kha Siangtho baptisena. Tua tawh a kibang huaihuai in ah Kolose a lian 2 a neu 12na ah zong kimu thei hi. Bang ci hiam cih leh tua tengah tuiphumna ah amah tawh kivui khawmin misite lak pan amah a thokiksak Pasian vangliatna na up uh leh na uh tungtawnin amah tawh na thokik zo uh hi ci hi. Tui kiphum dana Kha Siangtho tawh na kiphum leh ci, Kha Siangtho sungah na kiphum leh tua pen upna mah hi ta zong a nuai ah hong gen pah in ah, tua na upna tungtawnin ah nuntak tawntungna na ngah hi ci-in ah, hi tengah hong gen hi. Tua dan pian mahin Rom a lian 6 a neu 1 panin en lehang 4na ciangah Jesu Khazih tawh sikhawm, kivui khawm, thokik khawm cih hong lak kha sungah ci ni, kha nuntakna amah tawh sikhawm, kivui khawm, thokik khawm, tua pen tuiphumna in ah hong gen. Tui ci ni, tui sung ngiat ah kiphum cih ahi masa lo a, Jesu sungah kiphumna hong gen ahi hi. Efesa a lian 4na a neu 5na ah zong, tui kiphumna, ahih kei kiphumna khat, Pasian khat, upna khat ci-in ah, tua tawh kiphumna khat cihna ah zong Kha Siangtho tuiphumna i cih Jesu sungah kiphumna mah a gen ahi hi. Tua hi in hih Lai Siangtho munte i et ciangin ah pianthakna a gen hi a, Jesu sungah kiphum, Jesu Khazih tawh si khat sa khat a suakte, suak lo kik cih bang om thei lo ding a, Jesu Khazih tawh si khat sa khat suak a, Pasian tate a suakte Pasian ta hi lo kik cih bang om thei lo ding hi. Pasian ta hoih maw, ta hoih lo cih bek om ding a, a hiang Pasian ta hi lo kik cih bang om thei lo hi. Tua pen mihing sep zong hi bek loin Pasian sep hi a, Pasian i ciapteh, Pasian i kipsak hi-in Pasian hong piak hong nuntak tawntungna letsong ahi hi. Tua ahih manin Kha Siangtho kibaptisena a ngah mi khat hell tung kik cih bang om thei lo ding hi cih tua nambat khatna gen nuam hi hang. Nambat nihna ah hong dong pen in ah a lungsim sung bang lian ngaihsun hiam thei khang in, ahi zong mi pawlkhatte danin Kha Siangtho kibaptisena i cih pen kamtuam pauna hi, kilumkhona hi, nuihna hi, lamna dianna hi i cih leh tuate lel tawh vantung gamah kitung ding hi lo a, hell gam tung lo mahmah ding hi. Tung kik cih hi kei in ah, vantung gam tung ngei lo, hell gam tung lo ding cihna hi zaw ding hi. Hih tawh kisai i gen ngeisa zong tampi tak om in cin, ahi zongin a thakin ah bang phawk leng ut i hiam cih leh, nungzui 12te lakah Judas Iskariot nuntakna i ngaihsut pak dingin ah gen nuam hi hang. Johan a lian 12na i et ciangin ah gentehna in tua Mary bang hong pai in ah, Topa Jesu sathau a nit laitakin, pammaihsa mai maw, kizuak henla mizawngte kipia lecin a genna ah Johan in ah Judas Iskariot zong tua danin ci hi. Bang hang hiam cih leh amah sumkem hi a, aman tua sumkepna sumbawm sung panin ah ama ip sungah guang pahpah hi ci. Nana gugu hi cih tua pen Johan in ah a gen thu ahi hi. Kum 3 sung tawntung bang kimuang mahmah, sum kikemsak, Topa Jesu a sih ni, a kimat ni dong mah kuamah in thei lo zah donga kineih siam in, Topa Jesu in ah, kei tawh hai khat sungah a moh a diah khawm cih khawng, tua ciangin ah tun hai khat sungah moh diah a ka piak pen cih khawng a genna om in ah, tua pa pen kei hong lehheh pa hi ding hi, a cih dong mah kuamah in ah hih Judas Iskariot pen zuau khem ahih kei leh guta ahih lam thei het lo hi. Kineih siam kha mahmah hi. Topa Jesu in mi 12te a sawlkhiatna om a, 72te a sawlkhiatna zong om hi. Tuate a sawlkhiat ciangin ah vangliatna zong pia hi. Dawite hawlkhiat theihna zong pia a, na lamdang bawl theihnate zong pia hi. Tua hi in Judas Iskariot tektek in dawi khawng hawlkhia kha lo ding, na lamdang bawl lo kha ding, cina damsak lo kha ding hi. Ahi zongin tuate in ah, tuate hanga amah a piangthak, ahih kei leh tuate in ama pianthakna a lak cih bang hi peuhmah lo hi. Tua bangin ama tungtawnin Pasian in na lamdang tampi a sep ngei hang amah piangthak cih bang hi tuan peuhmah lo hi cih zong i phawk ding thupi hi. Tua hi in ama hanga piangthak, ama hanga Pasian a mu bang om ding hi. Ama i thugenna, ama i na lamdang bawlna hanga piangthak mi om lo kha ding hi. Ahi hang tuate in amah piangthaksak cih bang hi tuan lo hi. Amah pen a piangthak tawh kibanga kha sungah kibual lua, na lamdang tampi tak zong sem hi. Topa Jesu in Mate lian 7na ah, ni tawp ni ciangin mi tampi takte ka kiangah pai ding uh a, Topa, Topa, nangma min tawh na lamdang bawl hi lo ka hi uh hiam? Dawite hawlkhia hi lo ka hi uh hiam? Nangma min tawh thu hilh hi lo ka hi uh hiam? Hong ci ding uh hi. Tuate kiangah note hong thei ngei keng, ka kiang pan taikhia un ka ci ding hi, a cihte pawl ah kihel ding hi. Tua hi in mi, hih dan mi pen om thei lua hi. Piangthak tawh kibang, Pasian in zang mahmah, amau hangah midang bang piangthak kei, ahi hang amau a piangthak lo cih pen a om thei lo mahmah hi cih tua i phawk ding te hi hang. Demas a kici pa, hih pa pen Lai Siangtho sungah a tawm pen thum vei bang kimu thei hi. Kolose lian 4 a neu 14na bangah Paul in ah ka nasep khoppih a citak pa ci-in ah Demas na na gen ngei hi. Filemon a lian 1, ci ni in ah amah a lian 1 bek om in, a neu 23na ah tua thu umte a hopihna ah Demas in zong ka naseppih, kei tawh gal ka kap khoppih ci mai ni, gal kap danin tuat lehang. Kei tawh nakpi takin na ka sep khoppih Demas in zong note hong hopih hi ci-in ah a paktat gen mahmah hi. Ahi zongin a tawpna ah, Timote nihna a lian 4 a neu 10na i et ciangin bang ci hiam cih leh, Demas in hih leitung nate ip lah ahih manin kei hong nusia a, Thessalonika khua ah a pai zo hi ci hi. Tua hi in tua Demas pen hun khat lai-in Paul uh mahmah tawh kithuah ngiat, Paul uh mahmah in zong pakta, thu um midangte in zong pakta, ama hangah piangthak zong om lo kha ding. Ahi hang amah pen a kineihpi a na hi dan ahi hi. A tawpna ah, ama i gial taktak kidawk a, Paul uh taisan in ah, Pasian nasepna hauh ci ding hiam, Pasian taisan in ah leitung ip lai-in leitungah kibual hi ci-in ah gen hi. Tua dan khat mah in ah Hymenaeus a kici pa, Timote masa a lian 1 a neu 20na ah kimu hi. Tua pa zong upna tawh a tung lamin kalsuan dan khat hi a, ahi zongin teembawk kisia bangin ah amah kisia hi ci-in ah Lai Siangtho in ah hong gen hi. Tua hi in mi pawlkhat pen tua dan om lua hi. A dotna tawh ei hi dan in ah bulh lehang kha baptize ngah a ngah tawh kibang lua hi. Mite mitmuhna ah lamdang nangawn a bawlpa, ama tungtawn ah mi tampi tak nangawn a piangthak ahi hi. Ahi zong amah ngiat pen piangthak taktak lo ahih manin sum a dinga na a sem maw, a minthan nop mana na a sem maw, ahih kei leh dangnal ngiat ahih cianga, thugen siam ngiat ahih cianga nopsa ngiat maw? A hang pawlkhat hanga tua Pasian nasepna sungah a kibuan le a na hi hi in ah, min bel thu um mi sa ding. Amah zong nuam tawlkhat sa kha ding. Ahi zongin ah thu um mi taktak hi lo, piangthak mi taktak hi lo ahih manin, nungtolh hoh ci ding hiam, na na tai hi kik. In tuate pawl a pualam pan en lehang a gupna a tan tawh kibang hi. Ahi zongin a ngah ngei lo hi a, a tan ding uh zong a om lo ahi hi. A ngah tawh kibang, ahih kei leh Pasian in tawlkhat zang tawh kibang hi. A om thei lua ahi hi. Tua ahih manin dotna ah pai kik lehang, Kha Siangtho baptisena a ngah, Lai Siangtho hong gen banga Kha Siangtho baptisena a ngah piangthak taktak ahih leh hell gam tung kik ci bang, tung ci bang om ngei lo ding hi. Ahi zongin tua Kha Siangtho baptisena pen dena i gen mah bangin lawpna, Pasian hong zatpakna, na lamdang bawlpakna, lamna, kamtuam pauna cihte pen Kha Siangtho baptisena i sak khak leh maw, tua mite pen hell gamah tampi tung lo ding uh hi. A kineih hon khat na om ding a, piangthak ngei ngiat lo ahih manun vantung gam galmuh kha lo bek tham lo in ah hell gam luah ding uh hi cih tua tawh a kidawng hi ni. Topa'n i tanciat ding hong hisak ta hen.